Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян Константин Ивановӑн ҫуралнӑ кунӗ. Республикӑра ҫак пулӑма анлӑн уявлаҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне пуҫаракан предпринимательсене налукран хӑтарӗҫ. Ҫак улшӑнӑва паян Министрсен Кабинечӗ ырларӗ. Чӑваш Енре шӑрӑх ҫанталӑк тӑрать. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх ҫитес кунсенче тата та вӗрирех пулмалла. Константин Иванов пӗтӗм пурнӑҫне ҫиҫсе тӑракан тивлетлӗ талантне пӗтӗмпех чӑваш халӑхне панӑ. Вӑл чӑваш литературине классикла тӳпене ҫӗкленӗ. Унӑн сӑпки умӗнче хӑватлӑ юрӑсем юрланӑ. Хӑйӗн ывӑҫӗ ҫинчен ҫитес ӗмӗрсене, малашлӑха Нарспи поэмине вӗҫтернӗ, тенӗ ун ҫинчен Яков Ухсай. Паян Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа унӑн палӑкӗ умӗнче митинг иртрӗ. Чӑваш драма театрӗнче уяв пулчӗ. Путӑксемпе варсенче ҫӗмӗрӗлсе юр кӗрлет, анчах мӗнле йӗрсен те хӗвел хӗртнӗҫем хӗртет. Тӗрӗслӗхпе ирӗклӗх йыхравҫи теҫҫӗ Константин Иванова аса илсе. Хӗрлӗ тӳремре Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа митинг иртрӗ. Унта чӑвашлӑхшӑн ҫунакан хастарсем, паллӑ ҫыравҫӑсем, депутатсем, республика Пуҫлӑхӗ хутшӑнчӗҫ. Константин Васильевич Иванов чӑваш халӑх поэчӗ, чӑваш халӑх поэзине аталантаракан, пуянлатакан ҫамрӑк ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗнче питӗ вӑйлӑ, пулӑмлӑ, ҫӗнӗ, талантлӑ, творчество ҫынсене аталантармалли ӗҫ туса хӑварнӑ. Нумай пурӑнайман, Но анчах та ҫав вӑхӑтрах эп каласшӑн, унӑн ячӗ пирӗн чӗрере яланах юлать. Константин Иванов 17-18 ҫулта чухнех тӗнчене тӗлӗнтернӗскер. Ҫыру ӗҫӗнче тӗрлӗ енлӗ ӑста, эпик, лирик, кулӑшҫӑ, фольклорҫӑ, драматург, куҫаруҫӑ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл пултаруллӑ музыкант, художник, педагог, редактор, шухӑшлавҫӑ. Пӗтӗм ҫамрӑк вӑй-халӗпе, ырӑ ӗҫӗсемпе вӑл тӗксӗм тӗнчене ҫутатса хӑварнӑ. Константин Иванов ячӗ тахҫанах сумлӑ ят пулса тӑнӑ. Ӑна чӑвашсем кӑна мар, ҫӗр ҫинче нумай-нумай халӑх чыслать. Пушкӑртсем те ентешне манмаҫҫӗ. Унта 110 000 чӑваш пурӑнать. Эпир ҫакӑн пек малтан, виҫӗ уйӑх малтан кайса, ҫав Слакпуҫне кайса пӗтӗмпе тӗрӗслерӗмӗр. Кашни мӗн таранччен, кашни пӑти таранччен пӑхса тухса, вот унта ҫӑлкуҫне те пӑхса тухса, унта административный ҫуртне те пӑхса тухса, музейне кашни экспонатне пӑхса тухса пӗтӗмпе и тата питӗ пысӑк, питӗ пысӑк план кӗртӗмӗр. И эпӗ хам та халь тӗлӗнетӗп эпӗ. Халь ҫавна эпир тепӗр кайса пӑхсассӑн просто тӗлӗнмелле пулчӗ. Эпир шанман ҫавӑн чухлӗ ӗҫ тӑвасне. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ялсен комплекслӑ аталанӑвне паян Министрсен Кабинечӗ сӳтсе яврӗ. Ҫамрӑк специалистсене тата ҫурт ҫӗклеме палӑртнӑ ҫемьесене мӗнпе пулӑшма палӑртнине уйрӑмах тӗплӗ тишкерчӗҫ унта. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина налуксем ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртни пирки каларӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи 17 пин тенкӗпе танлашать. Анчах вӑл предприяти налук епле тӳленинчен килет. Саккунри тепӗр улшӑну – налук пайне сахаллатни. Пилӗк организаци ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑ. Ҫак тӗллевпе 17 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Культура министрӗн ҫумӗ Альбина Алексеева историпе культура палӑкӗсем пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртни пирки каласа пачӗ. Сусӑрсене валли ятарлӑ пандуссем вырнаҫтарӗҫ. Юрий Васильев Чӑваш Республика Пуҫлӑхӗн администраци ертӳҫи ҫӗр лаптӑкӗсене хута ярасси пирки калаҫрӗ. Вӗсемпе пӗлсе усӑ курнипе 700 миллион тенкӗ тухӑҫ кӳнӗ. Чӑваш Республикин пурлӑхпа ҫӗр ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен министр Анатолий Кузьмин пӗлтернӗ тӑрӑх, кадастр ӗҫӗсене вырӑнти ертӳлӗхӗн ертсе пымалла, документсене 20 кунра йӗркелесе пӗтермелле, ҫӗр хуҫисен лаптӑкӗсен тӗрӗс чиккине палӑртмалла. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ялта ҫурт ҫӗклекен ҫамрӑксене субсиди парса пулӑшасси пирки каларӗ. Ҫавӑн пекех Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Тӗп урам ҫулне юсанӑ, шыв пӑрӑхӗсене хута янӑ. Шупашкар районӗнчи Опукасси ялӗнче шыв тата газ пӑрӑхӗсене хута янӑ. Часах ҫул тума пуҫлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев яла ҫамрӑк ҫемьесене илӗртме мӗн тунипе кӑсӑкланчӗ. Ҫамрӑк специалистсене ялта ӗҫлесе пурӑнма бюджетран 136 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫурт-йӗре лайӑхлатма 75 процентне парӗҫ, ҫакна валли 49 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Евгений Анисимов. Раҫҫей Президенчӗн 2012 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче тухнӑ указӗсем республикӑра мӗнле пурнӑҫланнине Иван Моторин ертсе пынӑ ларура тишкерчӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнчи пулӑшу шайне, халӑха хӑтлӑ хваттерсемпе мӗнлерех тивӗҫтернине сӳтсе яврӗҫ. Хальхинче уйрӑмах наркологи службин ӗҫне хак пачӗҫ. Паян больницӑсенче 300 яхӑн вырӑн, вӗсен шучӗ 7% ӳснӗ. Районсенчи ачасемпе тата ҫамрӑксемпе профилактика енӗпе ӗҫлеме психиатрипе наркологсен йышне те пысӑклатнӑ. Наркологсен пӳлӗмӗсене Шупашкар, Муркаш тата Ҫӗрпӳ районӗсенче уҫнӑ. Ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ чи ҫивӗччисенчен пӗри. 2000 яхӑн хваттере ҫынсем патшалӑхран тара илме пултараҫҫӗ. Патшалӑх ҫурт-йӗр фондӗнчи хваттере черетре тӑракансене 5 ҫуллӑха параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне авариллӗ кил-ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсене куҫарассипе те ӗҫлеҫҫӗ. Паян 5000 ҫемье черетре тӑрать. Ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Раҫҫейре библиотека кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна 220 ҫул каялла Ӑна 220 ҫул каяллахи пулӑма халалланӑ. Шӑпах ун чухне император библиотекине халӑх валли уҫнӑ. Пӗрремӗш библиотекӑна Раҫҫейре 1037 ҫулта Ярослав кнеҫ уҫнӑ пулнӑ. Чӑваш Енре вара 1871 ҫулта вулавӑш хута янӑ. Паян ӑна эпир Чӑваш наци библиотеки пек пӗлетпӗр. Паян Раҫҫейре 150 пин ытла вулав ҫурчӗ шутланать. Чӑваш Енре 500 ытла. Паян библиотека вулав вырӑнӗ ҫеҫ мар, кунта акцисем, тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Ял вулавӑшӗсем вара культурӑпа кану вырӑнӗсем. Унсӑр пуҫне вӗсем нумай енлӗ пулӑшу паракан центр тивӗҫӗсене те пурнӑҫлаҫҫӗ. Шӑматкунпа вырсарникун ҫынсем масар ҫине кайнине шута илсе хулари транспорт ҫул ҫӳрев йӗркине улӑштарнӑ. Ҫу уйӑхӗн 30-31-мӗшӗсенче ирхи 7 сехетчен каҫхи 7 сехетчен Богдан Хмельницкий урамӗн пӗр лаптӑкне хупӗҫ. Фучик урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан чукун ҫул таран транспорта кӗртмӗҫ. Ҫак чару пассажир автобусӗсене тата ятарлӑ документ илнӗ таксистсене пырса тивмӗ. Пасар еннелле каякан автобуссен шутне ӳстерӗҫ. Хӑш-пӗр маршрута вӑрӑмлатнӑ. Виҫҫӗмӗш автобус Карачура масарӗ, унсӑр пуҫне 232-мӗш маршрут Явӑшри масар, 331-мӗш Карачурари масарӗ таран ҫӳрӗҫ. Чӑваш Енре эрне тӑрӑшшӗпех шӑрӑх ҫанталӑк пулать. Ҫитес ытларикун ҫеҫ кӑшт сулхӑнланать. Канмалли кунсенче республикӑра мӗнле ҫанталӑк пулни ҫинчен Владимир Михайлов телефонпа пӗлтерет. Чӑваш Енри ҫанталӑк паянтан ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен килнӗ антициклон витӗмӗпе улшӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та кӑнтӑр хӗвелтухӑҫран тепӗр ултӑ кун ҫил вӗрет. Вӑл ӑшӑ хумсем илсе килет. Шупашкарта термометр палли ҫак шӑматкун 30 градус таран ҫӗкленме пултарать. Республикӑра вара вырӑн-вырӑн 35 градус таран ҫитме пултарать. Хӗвел питти ҫинче ҫӳрекенсем хӑйсене тата та пӑчӑрах туйӗҫ. Нумайӑшӗ ҫемьеке масар ҫине кайма палӑртнӑран ваттисене тимлӗх уйӑрма сӗнесшӗн. Ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫӗрлехи температура 20 градус ҫывӑхӗнче тытӑнса тӑрать. Аслатиллӗ ҫумӑрсем пулаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫеҫ ҫанталӑк кӑшт сулхӑнлатать. Ҫил, тӑвӑл, тухӑс хӑрушлӑх та пур. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Европӑран антициклон килет. Ун чухне вара сывлӑш температури кӑнтӑрла 19-24 градус, ҫӗрле 10-15 градус пулать. Ҫумӑр ҫумасть. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Президент бульварӗпе вырнаҫнӑ паянхи искусство центрӗнче Юлия Аникинӑн вӑрман куравӗ уҫӑлчӗ. Чылай ӳкерчӗк ҫул ҫӳревсенче кун ҫути курнӑ. Ҫавна май чылай чухне ҫанталӑка сӑнлать вӑл. Юлия Аникина Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗкренех ӳкерес туртӑмӗ вӑйлӑ пулнӑ унӑн. Ӳнер училищинчен вӗренсе тухсан ирӗклӗ пултарулӑх хумӗ ҫавӑрса илет ӑна. Час-часах ҫул ҫӳревсене ҫӳреме тытӑнать. Инди, Камбоджа, Таиланд ҫӗршывӗсенче пулать. Аякри асамлӑ вырӑнсем хавхалантараҫҫӗ сӑрӑҫӑна, унӑн чунӗнче ҫӗнӗ туйӑмсем ҫуратаҫҫӗ. Куравра курмалли, ӑша хывмалли чылай. Ӳкерчӗксен тӗп сӑнарӗ – вӑрман. Хӑйӗн произведенинче ӳнерҫӗ ӑна пур енлӗ сӑнласа, уҫса кӑтартать. Вӑрман ӳнерҫӗшӗн ҫав вӑхӑтрах тӑван кил те, Турӑ ҫурчӗ те, чун хавалӗ те. Ҫавӑн пекех вӑл тӑмпа, керамикӑпа, графикӑпа ӗҫлеме кӑмӑллать. Куракансене Юлийӑн батик техникипе ҫырнӑ ӗҫӗсем чӑннипех те илӗртеҫҫӗ, тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Вӗсенче философи, ӳнерҫӗн шалти туйӑмӗсем лайӑх курӑнаҫҫӗ. Ӗҫсемпе паллашма кӑмӑл тӑвакансем искусство центрне ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗччен хаваспах килсе курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Гаврилов, Игорь Ульянов. Ҫак кунсенче республикӑри ҫамрӑк пушарнӑйсен слечӗ иртрӗ. Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ кубока ҫӗнсе илессишӗн 16 команда тупӑшрӗ. 25-мӗш хут иртекен ӑмӑртӑва республикӑри тӗрлӗ район ҫамрӑкӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ыйтусене хуравланисӗр пуҫне спортӑн тӗрлӗ тӗсӗпе вӑй виҫрӗҫ. Ҫамрӑксен вунӑ тур витӗр тухмалла пулчӗ. Калӑпӑр, вӗсем хӑрушлӑха лекнӗ ҫынна тупса лабиринтран кӑларчӗҫ. Хӑрушлӑха лекнӗскере пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пачӗҫ. Унсӑр пуҫне пушарнӑйсен кӗлеткин ҫирӗплӗхне те тӗрӗслерӗҫ. Слетра пӗрремӗш вырӑна Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр вӑтам шкулӗн команди тухрӗ. Етӗрне районӗнчи Мӑн Чураш вӑтам шкул ачисем иккӗмӗш, виҫҫӗмӗшне вара Канаш районӗн Уҫырма шкул вӗренекенӗсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсене парнесемпе чысларӗҫ. Вӗсем ӑслӑ, спортпа туслӑ, пултаруллӑ. Сӑмах йытӑсем пирки пырать. Тӑватӑ ураллисем ҫак кунсенче Барбос кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртрӗҫ. Ҫыннӑн ҫывӑх тусӗсем наградӑшӑн мӗнле кӗрешнипе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Ҫак йытӑсем тяппине пама пӗлнисӗр пуҫне хуҫисемпе вальс та ташлаҫҫӗ. Теприсем акӑ акробатика хусканӑвӗсем те тума пултараҫҫӗ. Тӑватӑ ураллисен чӑн-чӑн уяв иртрӗ. Тумсем кӑтартрӗҫ, пултарулӑх конкурсӗ, тӗрлӗ хушӑва пурнӑҫласси конкурсӑн тӗп паллисем пулчӗҫ. Барбосӑн кубокне ҫӗнсе илес тесен чӗрчунсен жюрире ларакансене хӑйсем спортпа туслӑ пулни те кӑтартмалла пулчӗ. Пысӑк йытӑсене уйрӑмах ҫак йӗр ҫинче ҫӑмӑл пулмарӗ. Застряли. Все. Тоннель теперь у нас закрыт. Барбос кубокне ҫӗнсе илессишӗн йытӑсен пур ӑрачӗ те хутшӑнма пултарчӗҫ. Акӑ ҫулталӑкри лабрадор Финис спорт мероприятине пӗрремӗш хут хутшӑнать пулин те ӑмӑртура палӑрма пултарчӗ. Унӑн ашшӗпе амӑшӗ те кунашкал конкурссенче тивӗҫлӗ вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ-мӗн. Кашни йытӑн шӑпи тӗрлӗрен. Пӗрисене хуҫисем урамра пӑрахса хӑварнӑ. Вӗсем выҫӑпа вилме те пултарнӑ. Ҫак тӑватӑ ураллӑ туса Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Атӑл шывӗ ҫывӑхӗнче тупнӑ. Ырӑ ҫынсем йытӑ ҫурине шеллесе килне илсе кайнӑ. Халӗ вӑл темиҫе команда та тума пӗлет. Барбос кубокне Шупашкарта пӗрремӗш хут ирттерчӗҫ. Спорт мероприятине йӗркелекенсем йытӑ ҫыннӑн ҫывӑх тусӗ пулнине тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Ӑмӑртура тӑватӑ ураллӑ туссем пурте наградӑна тивӗҫме пултарчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем спорт мероприятине тепӗр ҫул та ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.